Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani fillah, biya cádi hoddé yián ekkán dhoóñr bála ham. Allah tabaraka wa taala ye añáráre zattú biyar ottó ye maiyafuain morotfuain biya goríbolla hoiyé. Te ehón dekí de báiyain, bicí báiyain de hoitó hoór murubbi ókkole, koumor bútore bicí bála manúic asé, bála ire fosón goré de asé. Hoóde ekkená gorí añáráre kessú nosíha goró na. E biya cádir maze añára esraf nogoríbolla, mubalaga nogoríbolla. Añárar biya cádi yián ekká cúndor gorí óibolla bóliyaré ekkán nosíha goró na. Beggúne nofúnile yó kessú maze fúniyaré faida nogoríbo né. E bout maze te ceraiyó. Allahul musta'an. Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Ikhwani fillah, ze honó hamor maze esraf gorón, tejawuzi gorón, bec gorón, zorurot ttu bec gorón, yián óilde esraf, yián Allah tabaraka wa taala yián añáráre mana goijjé, "Kulu washrabu wa la tusrifu, innahu la yuhibbul musrifin." Endilla, "Wa la tubaddir tabdira, innal mubaddirina kanu ikhwana shayatin." Báiyain, bec hóssa gorón, zorurot ttu bec hóssa gorón, yián cúñço guná no, dhoóñr guná. Allah tabaraka wa taala befosón no goré. Iín cóitanor ham. Tóile ehón añára dekí de báiyain, añára bou keén, bála maincór di né háraf maincór di, yián ekká hom sai, cúndor tuai. Dindar né gair dindar, yiáno no sai, ekkán de asé barik né yián tuai. Yar bade hóssa bisá di beci maze báiyain, zedún hóssa, aró nam diyé de hóssa, añára oinno oinno koumor fuáñra asé de no né, ítara goré né ham iín, naki biya cádi cúde añára gorí di? Ar eçe hítara tiañ foicá hodúnore bori boriyaré, fothu mari, sura mari, fildinor maze diyaré, zeto kissú mackal ókkol asé iín goriyaré goré né tara, naki añára gorí di? Endilla biya cádi iín goriyaré goriyaré maincóre deháibolla, iínor maze cánti hoçé faiyum? Biya cádi goré toratori hoddin bade sarasari. Há? Subhanallah. Iín hottú aiyé de hoór né? Ze honó biya cádir maze takalif hom óibo, hóssa bissa hom óibo, ibár maze borkot beci óibo de yián hoór né? Wolima, mela goré de, subhanallah. Nizottú tákile no tákile yó, zeén gorí fare héen gorí, 10-20 bar dheb banaibo. Kessú háibo, kessú félai dibo. Fura rait hó há goríbo, fojor nomaz no fori beggún neçi tákibo. Ó báiyain, endilla biya cádir maze borkot óibo né? Endilla biya cádir maze borkot óibo né? Aziya hóssa bissár maze hedún tiañ hóros gorón, yián ekkán de asé rosom banai dódde, ar hodún maincé biya gorí no farer. Ar hodún manúic ottún nai, zettún maze nai ham yián gorí no faribó de biya cádi tíai zargói. Mohórana maze bec gorér, zettún maze mohórana maze bec gorér, ar hodúne mohórana iín toiyar gorí no farer. Biya cádi tíai zargói, maiyafuain górot boi táker, morotfuain ókkol hóraf ói zargói. Ó báiyain, zettún añára baiththá gorí gorí fari, maincóre hom hom goríyaré, hom hóssa gorí dehái na, biya cádi beci ói zagói na. Fuain sáin bou ola ói zagói, maiyafuain ókkol góror maze boi no tákok. Guná hom ói zagói, borkot aái zagói na. Há, inna a'zaman nikah barakatan aisaruhu ma'unatan aw aqalluhunna mahran, yani a'zamun nisa baraka aqalluhunna mahran, aw kama qalan nabi sallallahu alaihi wasallam. A'zamun nikah, boro bála, borkot ola nikah honnán, ziyánor de asé hóssa bissa hom óiye yián. Yián añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam añáráre zanai di 1400 bosór age. Añárar murubbi ókkole goittó, hétolla añárar dadaye zibá biya goijjé, bafe zibá biya goijjé, ibá tákito. Añárar fuain sáindore dhaiyaré hotuwa bodoli zargói, bou hotuwa ói zargói, bouttú zamai hotuwa ói zargói, kiyólla? Eçé golot solot hamot de tolla, esrafot de tolla, córiyot mutabek no gorí de tolla, nomaz dua no forí de tolla. Endilla golot ham gorí aré fura rait kaçai félai, fojoror nomaz honíkka no forí, fañs ottó nomaz honíkka no forí. Golot hamor maze foicá beci hóssa gorí, bála hamor maze hóssa no gorí. Ó báiyain, ehón tuáñr maa bafe tuáñttú uggúa thiañ magilé thiañ nái. Tuáñr egana guccí fokir miskin, tará uggúa tuáñre uggúa modot magilé kessú nái. Lekin tuñí biya cádi goittó gilé, hóssa bissa dito gilé, duniyait nái de ciz beggún aní di faror. Bála ham tuñí goittá buli Allah tuáñre razi óito, tuáñre modot goittó, tuáñre cánti dito, tuáñre fuain sáin bála gorí dito, tuáñra bou betir dormiyanor maze alaka cúndor gorí dito, iín kiyólla tuñí hárái felor? Iínottú kiyá dure zorgói? Maincóre deháibolla buli aré, YouTube or maze, Facebook or maze, TikTok or maze tuli dibolla buli aré, esteraha keraya goror, kaa keraya goror, dhoóñr dhoóñr zaga cúndor cúndor, héçe cúndor cúndor házai házai, manúic ókkolore tiya goráiyaré pec gorór. Iín Allaré razi goríbolla gorór de no báiyain, ekkán kéyal gorí sóse. Allah ham iínor mazé razi óde né? Allah tabaraka wa taala Añáráre endilla gorí goittó hoiyé dé né? Rosúl sallallahu alaihi wasallam biya cádi añáráre engorí cíkaiyé dé né? Sáhabaye keram ókkole engorí goijjíl dé né? Bála manúic ókkol ziíne jannator bacárot faiyé tará engorí goijjíl dé né? Ziínor zikir goillé añára رحمة الله عليهم وأسكنهم في الفردوس الأعلى من الجنة hoidé tará goijjíl né? Ó báiyain, hé? Engorí kiyólla añára bodoli zairgói? Engorí kiyólla añára dure zairgói? Añára kiyólla bere kéyal foórai félaiyí? Aññí no moriyúm dé né? Mora kiyólla foórai giyé goi? Hé? Allaye añáráre buzíbolla toufik douk. Biya cádi hoddé yián eto boro cíz. Allaye Kuran mazé hoiyé, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Mawadda, mahabba Allaye biya cádir mazé joma goijjé. Cánti héçe joma gorí raikké Allah tabaraka wa taala. Toi keéngoillé faiba de híin? Añáráre Allaye biya goittó hoiyé, ze torika loi añára Allaye biya goittó hoiyé, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biya gorónor torika dahái diyé, sáhabaye keram ókkole goijjé, héndilla gorí gorá foribó. Toi bade aibó de híin, ar noóile no aibó, ocánti óibo. Hé? Hoziya hondol maramari hár oktot mazé tákibo. Allaye buzíbolla toufik douk, murubbi ókkol, juwan ókkol, hoicca báiyain, hoicca bóinain, biya cádire cúñço gorí goríbolla kucíc goró. Tuáñralla ekkán sunna hásana bano. Hé? Hóraf no banaiyó. Tuáñrattú cánti lagedde óile, cúndor zindigi lagedde óile, baiththá gorí aré goró. Allaye beggúnore toufik douk. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.